Wi tid i d-ittwalin TQ5, 17 ctember i d-tberreḥ taselwayt n Lezzayer d akken Bouteflika, aselway i yellan uqbel wakin tura, Tebboune, yemmut, yemmut. D ayen i d-tberreḥ kan tselwayt n Lezzayer, d akken di 17 ctember i yemmut. Ihi, tberreḥ-d s tlata wussan n leḥzen, leḥzen aɣelnaw, neɣ ayen neqqar le deuil national en l'honneur de Bouteflika, un décret de 3 jours. Donc, nruḥ ad nwali acu d tamuɣli n Docteur Saɛid Saɛdi, ass-agi di 19 ctember, yemmeslay-d ɣef wannect-agi deg usefter-ines n Facebook. D acu akka ad nselleḍ nekk d Kamal Amari, ma iniɣ azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul i kra n d-ittwalin. A Kamal, Docteur Saɛid Saɛdi, yefka-d tewzel akkaki, yakk 20 iseggasen i yeṭṭef akkaki Bouteflika deg udabu azzayri, wa daɣen akken d-yeḥka daɣen yakk iseggasen ideg yella akkaki, seg wasmi yella d amecṭuḥ, 29 iseggasen, d aneɣlaf n yilemẓiyen d waddal, akken neẓra, mi tewwi kan Lezzayer timunent, yella tama n Ben Bella, ministre de la Jeunesse et des Sports, akken daɣen après, mi d-yusa Boumediene, le coup d'État-nni yettwaxedmen 65, juste après, donc, yerra-t Boumediene d aneɣlaf n temsal n berra, neɣ ministre des Affaires étrangères. Donc, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ a Kamal, d acu d-yenna deg wannect-agi yakk, d acu d tamuɣli-ines ɣef tlata-agi wussan n leḥzen aɣelnaw ilmend n Bouteflika, ayen umi isemma netta, s imeslayen-is Saɛid Saɛdi, Bouteflika qu'il qualifie de parrain de ses successeurs. Wagi d aseqsi-w a Kamal. Rachid, justement, Saïd Saadi, il a réagi i wakken i d-yusan deg ulɣu n tselwayt n Lezzayer nni décrété drapeau en berne, qui signifie le deuil national et qui est décrété lorsqu'il s'agit de tragédie au niveau national. Axaṭer llan widak-nni llan ḥesben belli mettre drapeau en berne, ce n'est pas la traduction d'un deuil national. Donc c'est bien à Rachid de préciser cette signification qui est importante parce que llan nezmer ad sɣelṭen imdanen nniḍen belli adabu n Lezzayer, il n'a pas décrété le deuil national. Donc Saïd Saadi, dans sa, je pourrais dire une contribution, mais c'est juste, on peut dire, traduction de ces 3 jours de deuil national, mi yemmut Bouteflika. Donc Saïd Saadi ihḍer-d, yenna-d belli si on a à résumer le bilan de Bouteflika, nni llan yesɛedda 20 sna sans partage. U daɣen, d acu yezmer ad neshu aṭas Bouteflika, belli depuis 62, netta yella deg leḥkem, almi d ayen yemmut Boumediene. Donc, il faut rajouter 20 ans, plus presque de 20 ans daɣen nniḍen en tant que ministre. Donc, presque yesɛedda ddunit-is, lḥayat-is merra, yesɛedda-tt deg leḥkem. Il n'a aucune qualification, il n'avait aucune autre fonction à part être dans le pouvoir. Il incarne réellement, au fond, le système algérien. Donc, Saïd Saadi yenna-d belli, tant que c'est un homme public, ulac winna qui va souhaiter la mort de quelqu'un, mais yenna-d belli, tant que c'est un homme public, yewwi-d yiwen ad d-yekf awal-is sur sa gestion, f lehdur-is, f les actes-is, d ayen yexdem, et yenna-d belli yesɛan le poids qui a pesé sur la vie des citoyens. Étant donné, mi d-iḥkem yiwen aṭas iseggasen, certainement, à travers sa gestion, ça a des conséquences sur la vie des citoyens. Winna-d Saïd Saadi, justement, ani le règne-is, hein, leḥkem-is, ani neẓra belli yebna f l'absolutisme, ani d leḥkem bla le partage, ani iḥkem weḥd-s, et d'ailleurs, c'est pour ça que dès le début de sa gouvernance en tant que aselway, donc chef d'État, yenna-d belli c'est comme je suis l'incarnation du peuple algérien. C'est-à-dire, c'est une forme de totalitarisme, hein, une forme de, je pourrais dire, du caractère de l'homme qui a la tentation totalitaire. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi yenna-d belli 3 yyam n leḥzen décrétés par les successeurs n Bouteflika, yenna-d, tinna qui traduit, on peut dire, nezmer ad d-nini, ce paradoxe, amek deg tama i d-qqaren belli kkaten i wakken ad sseɣlin ce qui représentait lɛiṣaba neɣ Arnouni, c'est-à-dire widak-nni llan qedcen Waḥid Bouteflika, alors que widak-nni llan tura deg leḥkem, d widak-nni llan sous l'autorité n Bouteflika. Donc, Saïd Saadi, il s'est posé la question de ce paradoxe. Yenna-d belli, et pourtant, asmi iḥkem Bouteflika pendant 20 ans, yenna-d banent-d des signes de dérive autocratique. Donc, pourquoi on n'a rien fait ? Widak, les successeurs n tura, ils n'ont rien dit, ils n'ont rien fait, ils ont cautionné toute la gestion autocratique, voire dictatoriale de Bouteflika. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi, dans la toile, donc les réactions sur les réseaux sociaux, anda i d-yenna belli imdanen, aṭas, widak-nni llan, justement, ils se posent la question sur ce deuil-là national et sur même le personnage qui traduit justement cette l'autocratie, on peut dire, ou le régime autoritaire. Et il a même si Saïd Saadi l'a pas cité, mais aṭas n widak-nni llan, ils l'ont relié, responsabilisé, wayen yeḍran en 2001, wayen icudden i tmenɣiwt n 130 n ilemẓiyen n tmurt n Leqbayel en 2001, donc pendant le printemps noir. Donc, tafsut n taberkant, mi ɣɣaren tafsut n taberkant. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi, ani yenna-d belli ayen i d-nniɣ, widak-nni llan i d-iqqaren le malheur n Lezzayer, i wakken ad t-nesruḥ, i wakken Lezzayer ad telḥu, ilaq ad teḥlu, ilaq yiwen ad d-ikkes kra qui incarne la mafia, lɛiṣaba, c'est-à-dire widak-nni yegran tura deg lḥebs pour mauvaise gestion, détournement, et cetera. Donc, c'est pour ça, justement, les 3 jours, amek i d-nniɣ, ça doit être comme une incohérence, comme une attitude paradoxale, étant donné, itwala belli c'est contradictoire. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi itwala belli ce paradoxe, c'est la traduction d'un symptôme d'une autre agonie, hein, lmut nniḍen, c'est celle du système sclérosé, c'est-à-dire paralysé, gelé, axaṭer yenna-d belli ce n'est pas seulement un impair protocolaire, mais il traduit cette agonie du système lui-même. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi yenna-d belli ami d-ili leḥwayeǧ i d-akti, ilaq yiwen ad d-tiri un peu des leçons de cet aveuglement, de ce déni des lois de la biologie et des lois de la logique politique. Yeqqar-d tadreɣlt adaka, tin illan di d-yawi le danger i la collectivité, c'est-à-dire i tmurt. Wi yekfa-d amedya n la Tunisie, yenna-d ɣar immut le dictateur Ben Ali, yenna-d mais la Tunisie n'a pas décrété un deuil national. Et c'est pour ça, justement, Saïd Saadi yessaweḍ, yenna-d belli il y a une constante du système algérien depuis 62, c'est que la loi, le canon du milieu, hein, surclasse toujours l'ordre républicain. C'est-à-dire, le fait de décréter le deuil national, yenna-d axaṭer c'est plus la loi du milieu, n imdanen amek i s'organise au niveau interne du système, que de voir l'ordre républicain, de voir réellement au fond une logique de la culture d'État. Et à la fin de l'intervention de Saïd Saadi, il s'est posé la question, est-ce que Saïd Bouteflika va subir les mêmes humiliations que Ouyahia lors de l'enterrement du frère de ce dernier ? Yenna-d le régime toujours, et il va être rattrapé par ses propres turpitudes, donc ignominie, bassesse, et qui sont riches malheureusement en culture d'État. Donc, haka a Rachid, d acu d-yusan dans la mise au point, on peut dire, n Saɛid Saɛdi, yekfa-d tamuɣli-is amek i twala ce paradoxe, ce système, amek i teddu belli yeffeɣ, on peut dire, de cadre républicain, c'est plus des lois du milieu, du clanisme ay yesseddawen tamurt n Lezzayer, et c'est pour ça mazal nettɛic ɛad iɣeblan ur d-neffiɣ ara, i wakken ad d-iṭṭef yiwen abrid n ilaqen i wakken ad d-issufeɣ tamurt deg lemḥana n tella. Tanemmirt Kamal, takki tasedmirt, réaction n Docteur Saɛid Saɛdi ɣef tmettant n Bouteflika, ladɣa ɣef ldikayk i d-yefka udabu azzayri, tlata wussan n leḥzen. D tawezlant, ur meqqret ara aṭas, acku ixdem-itt kan di Facebook, seddaw uzwel Agonie algérienne, agonie algérienne au pluriel. Ur nettɛeṭṭil ara aṭas, nruḥ kan s aseqsi aneggaru, wakken ad s-iniɣ i Kamal d acu-ten yilmuden i nezmer ad d-nessufeɣ si leḥkem neɣ s tnebbaḍt n Bouteflika, bɣir beṭṭu neɣ sans partage, a Kamal. Alors, donc, acu yezmer ad d-ikkes yiwen réellement comme enseignement, d acu yezmer ad d-ikkes yiwen n timsirin f leḥkem n Bouteflika pendant 20 ans. Mais toujours de rappeler belli Bouteflika, il n'a pas gouverné pendant 20 ans, mais il faut ad d-irnu yiwen ayen iḥkem depuis 62 deg tmurt n Lezzayer en tant que ministre. Donc c'est pour ça justement, yezmer ad d-ikkes yiwen belli justement Bouteflika, il était à la tête d'un régime autoritaire, dictatorial, voire totalitaire dans certaines situations. Oui, il a combattu des militants, il a combattu kra win yellan sɛan timuɣli ffɣent deg tmuɣli n udabu n Lezzayer, irra annar d ilem f ayen icudden i tmenɣiwt i wakken Lezzayer ad telḥu i zdat. Il a poussé pas mal de citoyens algériens pendant son règne, iɛedda balak amelyun ay ruḥen ffɣen en exil, ils ont quitté le pays, axaṭer mačči d imdanen ur nezmir ad ɛicen dans ce climat-là, dans un climat de terreur, dans un climat dictatorial, axaṭer chaque citoyen mačči kan yebɣa ad yečč wa ad igen, yebɣa de s'épanouir, il veut réfléchir, il veut produire, mais malheureusement, dans un régime dictatorial, on ne laisse pas les gens s'exprimer, et c'est pour ça qu'on pousse les gens à l'exil, et ça continue jusqu'à présent, malheureusement. Bouteflika d yiwen daɣen qui investit dans l'ignorance sacrée, pour reprendre l'expression de Mohamed Arkoun, ɣer daɣen l'institution de l'ignorance. Yeẓra yiwen aɣerbaz n Lezzayer amek yella, les médias entre les mains des arabo-islamistes, les secteurs, la majorité, ils étaient infiltrés et laissés à l'idéologie arabo-islamiste, ur nezmir ad nruḥ i zdat. Bouteflika yesqa ad iɛlem yiwen belli il a préféré investir des milliards de dollars i wakken ad d-ibnu une grande mosquée, i wakken ad d-immet, wa d-imṭel, wa d-ẓallen fell-as dinna. Malheureusement, son vœu et son aspiration n'est pas réussi parce que yeḥseb ad d-immet en tant que gouvernant. Malheureusement, le peuple lui a arrêté ce vœu-là. Donc, il a empêché, on peut dire, de réaliser ce vœu-là. Il a préféré, donc, ad d-ibnu une grande mosquée au lieu d'ad d-ibnu cinq CHU avec des normes internationales. Donc, c'est pour ça que, justement, si on a résumé, on peut dire, le règne de Bouteflika, malheureusement, bon, il incarne le régime autoritaire, voire dictatorial et totalitaire. Et malheureusement, ses successeurs, ils sont dans cette voie-là, vu les arrestations, vu amek i yettmeyyiz le système de gérer tamurt. Parce que il faut pas yiwen ad itomber yiwen dans le piège, ad d-ihder f imdanen. Réellement, au fond, le problème n Lezzayer, c'est tout le régime, c'est tout son fonctionnement. Ma iruḥ Bouteflika, ad d-iqqel wayeḍ balak pire fell-as. Donc, c'est pour ça, justement, ass-a, ilaq yiwen ad d-iruḥ yiwen i wakken ad d-ibeddel le régime et non pas changer des personnes et d'être dans la lutte clanique. Voilà, a Rachid, d acu yezmer ad d-ihder yiwen f le règne n Bouteflika, aṭas n yimdanen i d-innan belli u d tidet, belli kra win illan, c'est un homme de pouvoir, amkan-is dans la poubelle de l'histoire. Parce que imdanen i ikettben amezruy, ce sont des personnages qui ont la culture d'État, qui sont des hommes d'État et non pas des hommes de pouvoir. Bouteflika, c'est un homme de pouvoir et non pas un homme d'État. C'est très important de faire cette distinction-là. Et c'est pour ça qu'il y a ass-a i wid yuna diction timsirin, win yebɣan ad d-innaɣ pour des principes. Ass-a Lezzayer, malheureusement, toujours dans un même système, avec le même régime, c'est-à-dire un régime autoritaire, dictatorial et voire totalitaire, mačči d ayen izemren, mačči d ayen yessefraḥen dans les conditions actuelles. Aṭas imeɣnasen yellan deg lḥebs, axaṭer kfan timuɣli, ffɣen deg tmuɣli n udabu n Lezzayer, tahadaka ur d-iwwi ara tiqbel yiwen, axaṭer mala nebɣa i nseddu tamurt n Lezzayer, ur nezmir ad tt-nseddu mala ur nelli ara dans un régime démocratique. Dans des régimes non démocratiques, il n'y a que la violence, il n'y a que la prison et le peuple algérien va vivre dans la terreur, il est étouffé et c'est pour ça que ça pousse à l'exil et donc l'intelligence va quitter parce qu'il ne peut pas supporter. Kra win yellan i d-iqbel la soumission, niɣ il va se soumettre, on peut dire, au régime, d anwi akken yesɛan amkan-nsen. Voilà, malheureusement, tamurt-nneɣ à quoi se résume. Akka Racid, d acu yezmer yiwen ad d-ilḥeq yiwen i taggara de cette contribution n Saïd Saadi, d acu yezmer diction comme enseignement par rapport, malheureusement, toujours yettkemmil le système et le régime, on peut dire, dans la même lancée depuis 60 ans. Akka, a Kamal, akka i t-id-tenniḍ, s uzzel kan akka, Bouteflika yella d argaz n udabu, mačči d argaz n uwanek, neɣ un homme de pouvoir et non pas un homme d'État. D tedwilt-agi i yellan wezzilet, nessam-d akka s uzzel, neɣ s tmuɣli n Docteur Saïd Saadi, d anwa-t Bouteflika, u daɣen akken d aseqsi wis sin, terniḍ keččini, i wakken ad t-id-tfehmeḍ ugar, akka kan nusa taggara n tesleḍt-agi nexdem i twaffɣa n Docteur Saïd Saadi. Ur nezmir ad d-nini d tawast, maca akka i t-id-nniɣ, c'est une réaction kan akka rapide n Docteur Saïd Saadi, ilmend n tmettant n Bouteflika d wayen i d-ikriti fell-as udabu azzayri, tlata wussan n leḥsen. Isi ad nemlil di twasin nniḍen, yilin meqqrit Docteur Saïd Saadi, nemlil d twasin nniḍen, ad wen-d-iniɣ nekk d Kamal Amari, qqimet di talwit.